Hai guys, jadi kali ini aku mau unboxing paket lagi dan paketnya dari TikTok Shop lagi. Kali ini mau unboxing Apa yang namanya yang lagi viral? odol Mitu ya kalau gak salah. Yang ini teman-teman. Nah ini paketnya guys. Kita langsung aja buka ya. Nah ini guys, tuh. Ini menurut aku rasa minyak kuat banget. Kayak rasa-rasa min yang pedes gitu ya. Kalau kalian mau, nanti aku dikasih linknya aja ya ke YouTube mampir. Oke, segitu dulu. Bye bye. Assalamualaikum.